Республика тӗп хулинче ача сачӗшӗн тӳлемелли укҫан ҫӗнӗ виҫине ҫирӗплетеҫҫӗ. Вӑл мӗн чухлӗ ӳсесси хальлӗхе паллӑ мар-ха. Инфляци ӳснӗрен, паллах, ачана садике ҫӳретнӗшӗн те малашне ытларах тӳлемелле пуласси каламасӑрах паллӑ ӗнтӗ. Унӑн виҫине хула ертӳҫисен, шкул ҫулне ҫитмен ачасен учрежденийӗсен тата ашшӗ-амӑш комитечӗсен пӗрле калаҫса ҫирӗплетмелле пулать. Садик тӳлевӗ пӗр 10-15 процентран кая мар ӳсме пултарать тесе шутлаҫҫӗ вӗренӳ министерствинче. Хальлӗхе ытлашши тӳлемелле ан пултӑр тесе хаклӑ апат-ҫимӗҫе йӳнӗреххисемпе ылмаштараҫҫӗ тата ытти мерӑсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ҫӗршыври хӑш-пӗр хулара ача сачӗшӗн ҫӗнӗ ҫултанах чылай ытларах тӳлеме пуҫланӑ. Хусанта 12, Новосибирскра 30, Мускавра 50% нумайрах.